miks mitte start, alustada midagi ja vaadata, mis sealt saab lõpuks, mis oleks, midagi ole vätki, kui on mingisugune pidu ja siis on hea mälestus sellest aastaid pärast seda, aga parem on variant on siis, kui me hakkab midagi peale ja võibolla 2, 3, 4, 5, 10 aasta pärast see ikka tegutseb ja see on nagu selle Eesti 100 üks nagu vili, mis sellest on välja kasvanud ja ma mõtlesin, et muusikaga on niimoodi, et ei saa midagi teha ja pooleli jätta. Eriti kui on selline asi nagu orkester. Ja nüüd on see saanud ja tänan teid, et te saite sellest aru ja olete meid niimoodi väga korralikult toetanud ja meilis loomulikult aitäh kõige sellest, mis sa oled teinud. Ja nüüd ma olen nüüd esimese turnee läbel. Berliin, Wien, Brüssel, Zürich, Köln, Luxemburg. Need on sellised klassikalises muusikas väga tähtsad kohad. Ma ei taha täpselt veel öelda, mis saab, sellepärast me natuke kardame rääkida sellest enne kontserti, kuidas see asi hakkab toimuma. Aga me oleme seda varem ka teinud ja ma loodan, et see on ainult algus sellele, mis tuleb. Suved on minu jaoks väga tähtsad, kui Kristjan rääkis praegu Pärnu festivalist. See rahvusvaheline, kuidas öelda, vastukaja, mis on tänu sellele, et Pärnu festivalil nüüd toimunud kõik, mis te sealt ajakirjutas, mul see ajakirja pole, aga tegelikult ta nüüd jaanuarist tuli, et seda on hästi värske. See on hästi pikalt kirjutatud Eestist, hästi pikalt kirjutatud Pärnust, hästi pikalt on kirjutatud terve sellest missioonist. Ja mis minu jaoks on väga tähtis, et kui me Eestit tutvustame, me tutvustame seda kui kultuuririiki. Kui riik, kus inimesed on seotud kultuuriga ja seda on hästi kerge ja palju lihtsam inimestele seletada, kui sa lähed kuskile ja teed muusikat, siis ei ole kõne keeleprobleeme, siis on kõik saavad kohe momentaalselt aru, inimesed tulevad kontserdile, ei ole tähtis, mis keelt sa räägid, ei ole tähtis isegi, kes seal kestus istuvad, kuigi minu jaoks on see tähtis, et vähemalt pooled peaksid olema eestlased ja võibolla edaspidi natukene rohkem kui pooled, aga need eestlased, kes on orkestris, neil on selline võrgustik, neil on selline kontakti võimalus nende kõige suuremate panemate tippmuusikutega, kes selles orkestris ka istuvad ja tulevad väljas poolt Eestit. Ja see võrgustik on tegelikult see, mis lõpuks loob need võimalused, mida meie tegelikult ise üksi teha ei saa. Ma tean seda, et tänu sellele, et mind on aidatud, olen ma, mul on vedad ka loomulikult juhedal, sest mul on selline isa ja nii edasi. Ja see on selge, aga tänu sellele, et keegi on ukse lahti teinud, natukene käest kinni võtnud, aidanud mõnest asjast üle. Tänu sellele on mingid uksed lahti läinud, mingisugune vaatamine on muutunud ja see on enesekindlus on tulnud juurde. Täpselt seda me püüame teha ka selle orkestriga ja selle terve festivali, et tuua siia natukene tähelepanu, samal ajal meie enda Eesti muusikud võidavad sellest. Ja muidugi siis on võimalik juba hoopis teiselt asjadel arendada, kõik muutub. Kõik mängijad, kes siit välja kasvavad, hakkavad tegelikult ju Eesti muusikat ja Eesti kultuuri hoidma. Nendest tulevad ersamuusikad, nendest tulevad solistid, nendest tulevad õpetajad, nendest tulevad kõik need inimesed, kes tegelikult hakkavad ja hoiavad hästi kõrgel tasemel Eesti muusikat ja Eesti kultuuri. Selle plaadist me juba rääkisime, see on minu oleks üks tähtis moment sellepärast, et see on esimene plaat, orkestri plaat on Shostakovichi muusika. Küsimus, miks Eesti festivali orkester teeb esimese plaadi Shostakovichi muusika? Miks mitte näiteks Arvo Pärt? Arvo Pärt tuleb. Erkki Svendy tuleb ka. Shostakovich on üks selle 20. sajandi üks gigant. Miks Pärnus peab mängima Shostakovichi? Shostakovich oli suveti Pärnus. Ta kirjutas muusikat Pärnus. Oistrah oli Pärnus. Meie majal, meile väike saun Kirgu jõeäres. Seal oli Shostakovich käis seal. Oistrah käis seal, Rostropovich käis seal, Rostes, kõik need vene
muusikalised bändid ja meie orkestris on muusikuid Saksamaalt, Prantsusmaalt, Venemaalt, loomulikult Skandinaaviast, Eestist. Ma tahtsin, et me ei läheks sellisesse kitsasse Eesti sellisesse lõksle, et me nüüd hakkame ainult Eesti muusikat tegema ja teeme. Seda me teeme niikuni, aga see on rahvusvaheline orkestr, mängib rahvusvaheliselt head ja kõrgetasemelist muusikat. Ja Pärnu on see punkt, kus tegelikult kõik need 20. sajandi gigandid, eriti meie regioonist, veitsid oma suve. Nii et selles mõttes see Pärnu on väga oluline ja natukene eksootiline koht palju nendele inimestele, kes sellest varem kuulnud ei ole ja eriti lähenes. Prantsusmaal on seda kerge öelda, sest nendel on selline joo, mille nimi on Pernod. Ja siis nad seda, et oh, Pernod, yes, või noh, aga close enough. Ja. Aga paljud näiteks nendes ajakirjades, mis on tähtsad ajakirjad, seal kirjutatakse Pärnust kui kultuurilinnast. Festivalist ütleb, sama nagu Lutserni festival. Lutserni ainuke vahe on see, et Lutsernis on pangad. Ja Šveitsis on natuke teine rahasüsteem, aga muusikalise kvaliteediga nad ütlevad, pidi peaaegu sama ei ole. Ma tahan teid ka tänada, et te siia tulete, et tulite limonadi saab. Ja nagu Kristjan ütles, meil on nüüd, täna hommikust peale, lennukistega tulevad kõik inimesed, orkester nüüd on ühe öö on siin hotellis ja siis homme teel Pärnusse, nii et ja mina lähen täna autodega, nii et on väga hea meel, et siin olete ja ma tänan teid ka selle toetamise eest, mida te olete siia vahel teinud ja proovime edaspidi. Suur tänu!